2021 hk'awꞈ March ha pa 28 nyi, shiˉ nyi, vaꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ 8 leh 9. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ 8 leh 9. Chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw maˇ awˬ ve a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'awˇ piˇ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ suhˆ hpaꞈ chaw leh yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'awˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ kuˬ leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ maꞈ hkawˇ k'o သံလွင်ခက် tehꞈ tiˉ ngaw neˬ, Palm Sunday tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˉ pui cehˬ, tcuhˉ pui hpaꞈ shinˉ nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ-e leh, yaꞈ nyi yawˇ aˬ htoꞈ ma te taˍ ve le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngeh chaweh ve teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, yaꞈ nyi lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ lawn yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. K'o k'o, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw k'awꞈ hpehꞈ le k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ-a kaꞈ hk'a peu-eˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo hpoˆ laˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma ma cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi raˍzaˍvaˍ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ k'o, yawˬ ehˉ 25,000 hpaˆ hk'e suh ve law ceˇ. K'o, yawˬ ehˉ teˇ hkeh k'o, chaw 10 g'aˇ hk'e shawˍ k'o, chaw 20,000 hpaˆ le, 25,000 hpaˆ, 27,000 hpaˆ hk'e, teˇ hk'awꞈ le le Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo laˬ leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, chi hk'e le chaw chi ma ma hpawnˬ hpoˆ laˬ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'e htaˇ, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˬ taw shehˆ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a teˇ hk'awˆ taˍ loꞈ-e le k'o, Behˇhpaˍgeˍ maˇ heˆ k'o Beˍtaˍniˆ tehꞈ k'oˆ ve, Behˇhpaˍgeˍ leh Beˍtaˍniˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'aˆ chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ ciˇ jaw sheˍ ve piˇ laˬ awˬ ma peuˬ awˬ yehˬ ehˉ htaꞈ ca sheh tcuh leh, shu na laˇ k'o jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ-a k'oˆ piˇ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ca sheh htaˇ shu na piˇ leh jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh sheh veu laˇ leh, piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi kaˬ lo piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh loꞈ-e ve tehꞈ k'oˆ ve leh, iˉ mvuhˇ ciˇ leh loꞈ-e ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tcuhˉ kuiˬ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, iˉ mvuhˇ ciˇ leh loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, chi awˬ maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh k'ai ve k'oˆ k'o, chi awˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ la tuˬ k'ai ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ hk'oˆ yuˬ leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo hk'awˇ piˇ ve, yaꞈ k'aw paˇ lo cawˬ ve tcuhˉ pui cehˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw leh miˬ chaˇ hk'aw hk'awˇ piˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ tcuhˉ pui hpaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a te chiˇ taˆ taˍ leh le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh hawˉ lo laˬ ve chaw awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'o, tcuhˉ pui hpaꞈ teˇ hpaˍ chi hk'e te chiˇ caw leh, awˬ chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ kuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chi hk'e te hpoˆ kuˬ ve k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, chiˇ mvuh piˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chi hk'e te ve chi awˬ hk'a leh chi teˇ pawˆ ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Ponˬ laˬ ve BC 142 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, Heˍlaˍsaˆ chaw uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Maˍkaˍbeˍ k'awꞈ hpfuhˆ tawˍ daꞈ ve awˬ hoˉ ve yaˇ paˍ Siˉmonˍ Maˍkaˍbeˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, oˇ teˇ hkui chi Heˍlaˍsaˆ maꞈ poˍ lonˉ a teˉ awˬ hkaˆ chi awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ, bon yehˬ lonˉ hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ chi ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ htaꞈ yuˬ baˬ leh Heˍlaˍsaˆ chaw ve awˬ liˇ te gaˇ leh vaꞈ te leh tuˉ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ beuꞈ jaˇ leh chi ve k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ ve awˬ moˍ chi bawˆ g'aˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ la oˇ ve teˇ nyi htaˇ, chi ve Siˉmonˍ Maˍkaˍbeˍ iˉ mvuhˇ ciˇ leh loꞈ la ve htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ pawˆ chi hk'e te leh haꞈ yuˬ piˇ taˉ jaw ve yoˬ k'oˆ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaꞈ nyi piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ci leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve lehˬ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ca te tuˬ awˬ pon, chaw moˍ chaw cuˇ chi ma ma hpawnˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e leh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw moˍ lonˉ lehˬ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ ve yoˬ. Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ ve chi Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ leh, chi beuꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve 116 hk'awꞈ Maˍkaˍbeˍ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ htaˇ k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw hui uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo g'aˇ ve pa taw, yawˇ hui taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve k'o, chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ htaˇ, teˇ pawˆ Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hk'aˇ hk'e te shawˍ leh, chaw moˍ chaw cuˇ chi chi hk'e te leh taˍ uiˍ piˇ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ k'ai leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo leh ca te tuˬ ve kanˉ lehˬ, Siˉmonˍ Maˍkaˍbeˍ hui hk'e le maꞈ bawˆ leh g'aˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, yawˇ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te tuˬ cawˬ ve, chaw yaˇ awˬ pon venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ chi htaꞈ te tuˬ awˬ pon, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma lehˬ, yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te g'a ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ci leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ haꞈ yuˬ leh hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te leh teˇ pawˆ tiˉ bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ ka naˉ 12 te leh 17 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve awˬ lawn, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo le leh bon yehˬ lonˉ hk'aw hpu pa chehˇ ve le, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ te ve laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ, hk'a peu-eˬ g'aꞈ dawˆ k'oˍ leh hk'a peu-eˬ, ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ g'a k'oˆ kaꞈ, nawˬ hui awˬ chaw hk'aw chaw na chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ leh, bon yehˬ lonˉ hk'aw lo mawˇ hawˉ chehˇ ve zuhˆ shehˆ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi g'aꞈ k'oˍ piˇ ve htaꞈ oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'o chi hk'e te ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ mawˬ tcuh le k'oˆ k'o, oˇ kaˬ lo Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ mawˬ tcuh le k'oˆ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve naˉ, BC 142 hk'awꞈ hk'e htaˇ le, Maˍkaˍbeˍ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ ve teˇ htaˇ, a tiˉ awˬ hkaˆ meh ve maꞈ poˍ lonˉ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi htaꞈ vaꞈ tuˉ tanˇ leh maˇ daꞈ-o ve pa taw, Siˉmonˍ Maˍkaˍbeˍ hui k'awꞈ loꞈ la htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te baˬ leh, bon yehˬ lonˉ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ k'awꞈ te piˇ taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ Maˍkaˍbeˍ, Siˉmonˍ Maˍkaˍbeˍ te taˉ ve hk'e le maˇ heˆ. Bon yehˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon lawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'a tawˍ leh k'awꞈ te maˍ tuˬ awˬ pon leuˉ leh yawˇ awˬ to lehˬ, bon yehˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve luˬ-e tuˬ ve yoˬ. Shehˍ nyi gaˬ k'o, shehˍ nyi awˬ hk'aw ceh k'awꞈ gu te tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh, chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi hk'e ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve k'oˆ ve lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ awˬ. Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Ziˉonˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ ha lehˬ leh kuˬ chehˇ-oˆ. Nyi loˬ, nawˬ hui ve Jawˇmawˇ nawˬ hui geh laˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htawˇ, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Zaˍhkaˍriˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve raˍzaˍvaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te ve mvuhˇmiˬ chi lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le. Teˇ maˬ, piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ca sheh ve teˇ yanˇ htaˇ, shu na laˇ k'o Jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ loˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ loˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha loˍ ve awˬ pon chiˇ aꞈ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca kuˬ la k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ g'a tuˬ laˇ, chiˇ aꞈ g'a tuˬ laˇ. Piˉ laꞈ ehˉ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, piˉ laꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi chiˇ aꞈ g'a tuˬ cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve lehˬ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon yehˬ lonˉ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve, yawˇ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ tu leh yawˇ awˬ to lehˬ, bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˍ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu te ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve bon yehˬ lonˉ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve bon yehˬ le k'o, ngaˬ hui ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ ve awˬ to daꞈ kehˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'aw shaˉ dawˇ dawˇ tawˆ la piˇ tuˬ loˍ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tsuhˇ nuˬ buiˇ nuˬ ve awˬ chaꞈ awˬ chiˇ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ tawˆ la piˇ tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ leh haiˬ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ piˇ tuˬ loˍ sheˍ le. Maˇ loˍ, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ la kehˬ la tcuh laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ci leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ-e ve chaw moˍ chaw cuˇ haꞈ yuˬ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve, chi ve lehˬ chi teˇ shiˉ kaꞈ ma hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ loꞈ-e leh te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ ci leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'a loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ laˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, yaꞈ nyi awˬ pon a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, yawˇ awˬ to chaw yaˇ hpehꞈ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo yawˇ bon hkawˇ maˍ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi lehˬ piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˉ leh Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˉ gaˬ la k'o, chaw moˍ chaw cuˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ k'awꞈ gu ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ piˇ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˉ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ loˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw yonˍ taˍ leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon yehˬ lonˉ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve awˬ ti tehꞈ hk'a dehꞈ shawˍ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chiˇ aꞈ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon te laˇ tuˬ, awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.